Nā, i a tātou e kōrero ana mō ngā pōwehi, ko ōna uri o Waioweka anō ētahi i tū i tēnei rā. Kua roa rawa e ngaro ana i tēnei whakataetae, nō reira i haere ake a Te Okewa McLean ki te kōrero ki a rātou. Tākiri mai ko te ata ki runga i te kapa o Waioweka nui ā-Kiwa. Karakia moata mātou i te ata, ā, kāre e kore me haere te whakapakari tinana e ū ai te tinana ki nā mai kei mua i te aroaro. Ā, āhua rere ngā purerehua, engari kua tau ā-roto. He tuatahitanga tēnei mō te kapa haka o Waioweka ki te whatarangi o te motu, me te aha kua kawea mai e rātou te mate o tō rātou pāpā, a Ngāpō Wehi i hinga i te tau kua hori. Kua kore ia e hoki mai ki te wā kāinga, ā, nō reira, ā, koinei te tangi o tōna iwi ki a ia. Āpiti atu ko te karoro ka whakamaua hei hei taringa, hei whakarangatira i tō rātou tipuna. Koia rā te, te mōkai o tā mātou, mātou rangatira a Tamatea Matangi. Ka moe ia i a Muriwai, ka puta ki waho ko ngā uri a Te Whakatōhea, nō reira, koinei mātou te kawe nei i tērā āhuatanga ki runga i te atamira o Matatini. Ka mutu kua panonitia te whakawhiti o tā rātou haka hei whakamānawa ki a Te Mākarīni Tēmara i mate inātahi rā. Te Mākarīni! I roto i tō mātou haka he kōrero mō Te Mautaranui, ā, he uri a Te Mākarini nō Te Mautaranui. Nō reira, kai te tangi te ngākau o Waioweka ki a ia, ā, ki a Ruatāhuna anō hoki. Tēnei te kāhui karoro o Tamatea Matangi te hoka atu nei. Te Okiwa McLean, Te Karere.